Let's learn boros Kadazandusun. Kadazandusun language. Here are 10 useful Kadazandusun phrases for beginners to help you get started with everyday conversation. Let's start with greetings and introductions. Boros ponuau-suau om kopointutunan. Hello or hi. Kopisanangan. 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 Good morning. Sonong kosuabon. Sonong kosuabon. Sonong kosuabon. Good evening. Sonong sosodopon. Sonong sosodopon. Sonong sosodopon. Good afternoon. Sonong dangadau. Sonong dangadau. Sonong dangadau. Good night. Sonong totuong. Sonong totuong. Sonong totuong. How are you? Nunu abar nu? Nunu abar nu? Nunu abar nu? I'm fine, thank you. Osonong-sonong i. Osonong-sonong i. Osonong-sonong i. What is your name? Isai ngaran nu? Isai ngaran nu? Isai ngaran nu? My name is. Ngaran ku nopo nga i Kate. Ngaran ku nopo nga i Kate. Ngaran ku nopo nga i Kate. Nice to meet you. Tabi pintutunan. Tabi pintutunan. Tabi pintutunan. These phrases cover a wide range of everyday situation and will help you build a strong foundation in Kadazandusun language. Happy learning! Subscribe, like and share. Thank you. Bye-bye.